Oyogo tumanyibu na magendera gendeta se county ya Nyamira anena se bunge ya West Mogrango maigayo mubunge wenseme yo Vincent Kemosi wa school bus gocha se skuru ya secondary ya Gesore oyogo toka se county ya Nyamira. Igo yarenge omochengo omonene ase sukuru ya Gesore secondary ekero omubunge o West Mogrango Vincent Kemosi abagakoba egari school bus nateba egari yunechiko bakonya anene mono elinde banyare gochara ase chisabari chechisemi naenda masomo nabwate gento tokoroka academic exchange program muchimanyeti academic exchange program una abana bagesora ekero babwate pass ibakoimuka bagende paka noena alliance bagende baikaranse n'abana bari ba alliance babatebi ngati bagosoma na barubwekero bakwira na abasome baite na baro batangane kenyinge namochia abarai bakumurama ase omoroberio oje bwokorwa chi school bus ekyagera mbatageti magenderero bari bakonya kwegera okoraki kurigyo borai baruororo basike gasiende yonse gokorwa amone pasio negasio kugura chi school bus narwa eira gokonya abamenyi bensemeyo elinde banyore omorero bwestima na magenderero ande ni mai testimony ari tu abeka bantu bonsi mbaereti ntu amanya bantu bari batabwati bado ningendere to kubasuma bache babekere chibese rindegera bonsi bakoreki banyore nakera omorengo okenya kwanza ekoko ase atogia omukonyi bw'omurai bwense Dr. William Ruto buna omurai orachikoreta amagenderero moise ko ngani berera ase iga Kenya kwanza nengira bongo ekiagero muskori William Samoei Ruto inchegaro musani one ko igore ndo ku personal friend abamenyi benseme yomba togia omusike Vincent Kemosi ase okoreta magenderero asensemeyo nagoteba mbachiko mubwatesia asobotori obonene bwo mwakoyo chipasi morote etolenie igo muchumbe mpongesi ase pasi ito ya Gesore kopongeza mo chumbo ito Vincent Kemosi mogaka asa magendero